So Musa alayhi salam na nabis kanian asis kanian umpama na makapupun so umpama na so lingid siya na sigo umpama na punsi ko umpama na taman si Ibrahim alayhi salam. Kanian so ngaranin na Musa ibnu Imran binu Qahath, isa riwaya na Musa binu Imran bin Yashar ibnu Qahath bin Lawi bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam. Oh, na so Musa alaihi salam namya kaysa alungan na dinyan di pangutubaan na gyud ko to paman na mga kaumian. Dinyan sila di pangusyatan. Di pangusyatan no Musa alaihi salam so mga kaumian. Gitu so Bani Israel. Sa gitu dinyan kay nandi ka pangusyat na adna pamasakata wa mama amya katalinguma inisa niya so Musa alayhi salam. Oy, isa riwaya mi ali sa Muslim nasi ko guani di mangusyat so Musa alayhi salam ko makomian adinian di panutul kiran pagitadman yan si kiran nagyang kuto mga gawi agyuto so paman napapadala manun wallah sulimu ay ni beginian si kumakomian agu so paman na mga tapang ay ni tapang yan si kumakom Musa alayhi salam. Nasagyan ko to adiyo ni kapantula Musa alayhi salam nasakata wa mama aminisa inisa niya so Musa alayhi salam agyan ko to atigin na ay si a'lam anta wa nun itawa amas malay ilmo anto nun itawa pamana malay kataw napitero Musa alayhi salam faqala ana a'lam sakna tigu Musa alayhi salam malaw pa may ilmo kataw. Wah. Paganta na so Allah subhanahu wa ta'ala na dinyan kaswatan nagyang kutuwa response sa Musa alayhi salam yung kutuwa sembag Musa alayhi salam na ini wahyu Allah subhanahu wa ta'ala si Musa alayhi salam at tigyan kay Musa na adn pen mas malarka ilmu adna tao mas mala ilmu adiska pamana so katawan na ilmu yan na di nga katawan namiyatiro Musa na inuana no pamakaswa pamana an panamas malarakan ilmu na dadin no pamana matagusi ko pamana pamikiran no Musa alayhi salam uban no pamana targan so king kang giluban yan sa giyang kotwa tao ay nali wallah amas mala ilmu aging ito pagmin wallah na ito so Khadir taman sa tigu Musa inisaan yan so wallah andan yan kato na giyang kotwa uri pa na wallah amalay ilmu adis kanyan. Oy namiyatiro si Musa as si sa giyang kotwa Majma' al-Bahrain miyaloy na sa Quran ito Majma' al-Bahrain na yuto so paman na pagkatimuan o dua kaludan na ayapakantapan pakamumuradan sa giyang kanan Majma' al-Bahrain na yuto atigidan so Red Sea yung to Mariga Ragat. Okay. Na so Musa alayhi salam na miri paradu kapangiluban ni nagyang kutwa inaluron wallah amas mala ilmu di sirkan yan. Mi ali sa Quran agwan niya tirunu Musa wa idh qala Musa li fatahu la abrah hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huquba. Yang oto atigu Musa alayhi salam apitiro yan si ko paman na oripenian udi na fatah yang oto paman na oripenian apitiro no Musa alayhi salam atigian dia kun tergatigu Musa la abrah dia kun tergatigu Musa taman sa dia kan dia ko misampay sa giyang kana Majma' al-Bahrain ayong to Majma' al-Bahrain ay nalirun wallah aron yan kato nagyang to uri pan wallah amalay ilmu na dia kun natigu Musa terg taman sa dia kan dia ko misampay sa giyang kana Majma' al-Bahrain aw amdi huquba
O di na makapupos ako sa pipiraragon na tigo Musa alayhi salam na diya kung tumarag tama sa diyan mato naging ka na mga oripan nakatigo Musa alayhi salam. Okay. Paganta, lumiyala ko sa Musa, awgyang ko ta oripan yan, o di nagyang ko to akang udaan, apa diyan? Ayangara nagyang ko to ang padayin na may alif sa Quran, alifatahu, ito akang udaan, apa diyan? Nagyito ang ngaran na Yusha ibn Nun. Ang ngaran na so Yusha ibn Nun. Ana mga ulama di na nitiro nagyang ko to Yusha ibn Nun na tira na nabi penuto. Ugay na ikhtilaf san so mga ulama sa tarikh ana di na nitiro na tira na kanaba nabi an man di yung nitiro sa kanina nabi. Oy. Na pagaganta lumiyala ko sumusa agyang ko to oripan apa diyan kanguda na apa diyan. At tigo mo sa ini suguin nun awid ka sa seda. Yang ko to pagawid ni na seda. Amialoy nagyuto so seda upama na maatay. Ay sa amialoy sa tarikh nagyang ko to seda pagawid no Musa alayhi salam pigawid si ko ing pedayan ay pagawid na seda maatay upama na katitimusan hamana na lagi bulad pimbulada maatay. Nagiti pagawidan niran na amay ka mauyag aging ko to pama kataguan sa napas aging ko to asda amatay nagiti ito sabi ng sampay sila sa ito Majma' al-Bahrain na pagaganta pulalakaw lumiyalakaw sumusa agusong padayan sa pamanat malayata oras sa pama kaya nila kawiran sa para bumisampay sila sa aging ko to pagmin Allah subhanahu wa ta'ala dar paron yan katun so qadir. Naguni ko misampay siran sa giyang koto adar pa Majma' al-Bahrain. Nali wallah falamma balagha majma' baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. O misampay sumusa alayhi salam agiyong koto so Yusha ibn Nun si ko Majma' al-Bahrain. Nakyalipatan niran agiyang kutwa sa dairan. Giyutwa sa dain nawidan niran. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Nagyang kutwa sa da na miyakambal sa lalanian ko kaludan. Mana miyakambal sa lalanian si saragad. O kita akiamaran. Pamanabad miyakan liw agiyang kutwa sa da. Miyuyag. Oy, agiyang kutwa sa da. Agiyang kutwa sa da na adna pa mamiyaloy sa giyang ko to kaplalakaw o Musa alayhi salam agusto Yusha ibn Nun na dumikasiran sa giyang ko to mala alakungan mala ator ruminde siran ro sa miya katurog siran na dua dumikasiran misabab ko dukaw asumiyagad sikirang o diran di pamana katrabil oy naso kaya dikiran ro tiurog siran naso Yusha ibn Nun na miyalay ni na giyang ko to sada aben umipak, miyalagoy sa giyang koto. Bas kita tataguan nun na lumiyang sa kita sada. Lumiyang sa giyang koto. Gito sada na lumiyang sa giyang koto. Tunabay ni na kaludan. Nakialipatan nila no to. Miyaloy sa hadith. Miyaloy Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam masih sa giyang koto sakra. Mana na giyang koto ator ala kung namala. At tiyarga niran. Na ayapaka sa luto na adna paridi ang matataguro. Ay betul sa giyang ko to paridi. Nagyuto so ngaran yan na Ainul Haya. Pamana paridi ako yaguyag. Napitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam dadin la yusibu min ma'iha shay'un illa hayya. Dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam pamana misku di na mi masugat agyang ko to aging ko to paridi asay inunta na mauyag. Nagitik ya sabapan sa agyang ko to sada ay awida niran ada pamaniawan niyan kaso kaya tawiron saig kaya tagwid saig sa agyang ko to Ainul Haya nagitik ya sabapan at tigo mga ulama sa tarikh atigiran na kaya agyang ko to sada na miya kalangoy na mga padanang ko mu'jizat na nagito, pagantagyan kaya tutul ka, tanto ko pa man na pagkatas guwan niya matiro
o uripan no Musa tigina kiali patanira naging koto asda. Diran pamamain ng kaging koto miyang betad daging koto asda ben pamana miya kalang isi saragat. Wah. Na tiru Allah subhanahu wa ta'ala falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Nakagi makalepas siran. Amani na malpas siran naging koto majma' al-Bahrain. Giyang koto darpa aron kilay Musa alayhi salam so Khadir. Na kung malpas sila no to na Peter Musa si Yusha. Tigo Musa alayhi salam ko Yusha bagan nakarakan naging ko to paman ipagututa anta paman makautu. Asab na tigo Musa laqad laqina min safarina hada nasaba. Asab na tigo Musa aw paman riyaw ta sa kaplila kau tayo ni pama dita ni di ka safar dita di ka tirabil sa paman dukaw. Na mapipikir Musa na kensiran saging oras. Nakita no da no Yusha, naging ko to amile ni, naging ko to kiasinab, naging kaya papalag, naging ko to sada, si saragat. Na kelipatan o Yusha, uban yan, tiru ang gagan si Musa alayhi salam, siyo kaya pakanawiran. Na ayam niya tiru o Yusha, si Musa alayhi salam, ay tiyan Musa. Nagwani at tigin bang kadamaylay, ako pa man na dumukata si ko pa man na malaator, nasabi na ratigo Yusha kelipatan na kanaging ko to asada. O baka nakamapanutul so pa man na miya suwasuwa. Okay. Agyuti supiter Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. May aliw sa Quran. Qala ara'ayta idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa syaitan an adhkura. Pitero Yusha si Musa alayhi salam bangka damaylay. Agwani ko pa man na dumukata si saging ko to malalakungan. Na sabenar kelipatan akan naging kuto seda. Ay mana ni na kelipatan ni naging kuto miyawlawla o seda. Aging kuto pa man kaya papalagwi niya si sa pamana kaya pasin na biyan saragat. Kaya uya gaging kuto seda. Na kelipatan no Yusha uban niya tiro si ko Musa alayhi salam. Wa ma ansanihu illa syaitan wa an adhkura. Ada tigo Yusha amya kalipat sirakan. Inun tabu na so syaitan. Pamana dilipat ako syaitan na tigo Yusha. Nadakan nakamatiru maminsyon ang iyang kuto pamanam yawla sa iyang kuto kaya papalag iyang kuto sada. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Namyaka iyang kuto sada namyaka baal salalanian ko kaludan. Salalan apaka mamasa. Pamanag iyang kuto kaya pakapalagoy. Ang iyang kuto sada. Aawidan o Yusha agus Musa alayhi salam. Napitero Musa alayhi salam. Agyuto man apaman na darpa arun. Miyawi agagyan ko to sa din agito so darpa dia kaning babanugan na tigo Musa. Miyali sa Quran na tigo Musa qala dhalika ma kunna nabghin fartadda ala atharihima qasasa. Itero Musa agito man so peluluban ta. Na kumyasu siran sagyan ko to pa man na kapapunan nila na darpa. Agito so paman na Majma' al-Bahrain. Na kumyasu siran ro sa tiyundugiran no pamagyang otwa fartadda ala atharihima. Tindugiran naging otwa lakawiran. O paman na penundug na naging otwa lakawiran sa giyo to punan niran. Tama sa mi sampai sa saging otwa di keadaran atur. Wa. Fawajada 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Naguni ko maapeto sa Musa. Aguso Yusha saging otwa derpa arusiran dumika na miyato niran ro. Tigwalla miyato no Musa agusto Yusha agyang kotwa oripan na padsi ko mga oripan na miyati wallah abigan na mis kaniyan sa rahmatan min indina. So pad ko mga ulama adiran ditero na so Khadir alayhi salam na nabi na inipmanay ran sagyang kaya Peter wallah ataynahu rahmatan min indina. Nga mana tina ito rahman na tina na rahmatun nubuwa. Oy. Ni bigami tigu Allah subhanahu wa ta'ala bigyan namin kaniyan sa pamana rahmatun nubuwa kana nabi. Wa 'allamnahu min ladunna 'ilma agu inin dawamin. Indo piang dawami kanina piang dawami kanina tigu Allah
saging ko to ladunna ilma pamanaging ko to ilmu akhas sibu ko pamanataw akabay wallah maganya saging ko to ilmu pagmin sa wallah subhanahu wa ta'ala nagyutoy so miya ko masiran saging ko to pamanadar na miyeleran so Khadir ay sa riwaya gyud ko to kaileran ko Khadir na muuntod so Khadir alayhi salam si sagyan ko tuwalo karagat untod na nila lagi do pa man na pagkasaybarat sa pa man na firashin sagir may ito pa maigaan kapag tirong takarpit may ito may ito karpit ay kulor yan na gadung gyud ko to kaileran si Khadir na kakukubiran alawas o Khadir alayhi salam sa pamana tunabay ni na tuga ko din ang aninsan na pamamaya kabirun sigo pamana lawasin pamana kasapangan so Khadir siya mo Musa alayhi salam so Khadir kumeleran taman saging o to miya sembag o Khadir aging o to sembag Musa alayhi salam na minisaan o Khadir sumusa saka so Musa pun ko Bani Israel natigo Musa asakan nakay so Khadir na katawan niya naging ko to kapagataling Musa alayhi salam sir kanin katawan o Khadir naging ko to pamana anta kaya pakataling Musa alayhi salam si ko Khadir napituro Musa هل أتبعك قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا Bitaro Musa alayhi salam si Khadir tiyena ino takur ka ba no pamana muno takur ka kaan kung ka mapangdao si ko ilmu ka anak ko nga mapangdao si ko ngani na inindor ka auntol so kaya pa kapag umay o Khadir gusto Musa alayhi salam nagiti ya pitero no Musa umuno takur kabad na tigo Musa alayhi salam anak ko nga mapangdaw si ko nganin ay ni pangdor ka wallah auntol na pitero Khadir din ka magaga di ka makasabar din ka magaga sunganin akilain ka apaka masa akasabapan sa pamana din ka pa makagaw masabar pitero mo Khadir qala innaka lan tastati'a ma'iya sabara mataanas ka na di ka din makagaga pentang sa kapagunot karak na tigo Khadir tereno to ko Musa di natin magagaging o tapaman nakapapentang ka so kapagunot karak na tigo Musa alayhi salam Khadir tigyan ko Musa alayhi salam wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi khubra anto no natigyan ande manay kapaka sabar ka kudang kas kanina pa man susaba ka tao paman ada ka taongon na din ka pa masabar atigo Khadir gidi pitire ko Musa kamargin mong masabar o pa mo da ilmo ko da ka taong ka si kung nga kiling ka mambu na paman na piya ka mamasa lagi daging tutulan na pumagusay panutultan no mga ajib piya ka mamasa mga miyawlawla si ko paman na ketrabil kendela ka o Musa agusi ko paman na Khadir alayhi salam yung ta paman na miyawlawla natigo Musa qala satajiduni insya Allah sabira wala a'si laka amra pero Musa keto na kung kana padsi ko paman na mga tawa masasabar insya Allah sabira wala a'si laka amra agudiyakan natigo Musa ungkiran sopakan sungani na paman na suguan ka tigo paman na Musa alayhi salam kabayo Musa aging ko to ana ragbat ay mana desire amal tago si ko puso yan ay anda manay katukawan yan aging ko to sabut anganin ay ni pangdo wallah si ko Khadir agiti Peter wallah adna mas mali sabut raka Musa Peter wallah si ko Musa an pada mas mali sabut tadi sirka nagiti isa anta po Musa yan dumanaya matukaw niyan maka sesab sa ilmu apun si Khadir alayhi salam natunay Peter o Khadir qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra Peter o Khadir atina o pagunot karakan na bangka
isaan bangkarakan isaan sunganin asyay apa man agi to sungan na kilinin na syay apaka masa taman sa dikur katigu mapanutul agi ang kota pa man antono yung sabab agi to piinunin na panggalaba ka oy na sumusa alayhi salam na pag-uway miyayong sa tua kapasadan sarat tayo ni bagay o Khadir na lumiyala kausiran fantalaqa hatta ila rakiba fi safina giyang ko to lumiyala ko sumusa aguso Khadir sisa giyang ko to kaplila kawiran na isami aloy na giyang ko to kaplila kawiran na da abayran pamana kedaan abarko udi na awang kesabapan sa kapakatupasiran ko sa balaingad kaya kabayran na susiran sa ito sa balaingad na giyang ko to kaplila kawiran na adna paman na barang-barang riwaya ami aloy na pada riwaya giyang ko to adna satiman barko miliran so Khadir hakilairan so Khadir askanin so abdun salih miya keto kawaniran askanin so Khadir na piya kadairan sa piya kadairan na dairan pa man na libre kaya pa kadairan sa giyang ko barko tama sa mingi sampay sila sa giyang ko isa inged wah na YouTube miya kada sumusa sa giyang ko kapan barko na so kaya pakadiran sa giyang ko awang na so Khidir alayhi salam na libuan niya na giyang ko awang libu niyan sa giyang ko isa kong mga papan sa giyang ko awang na kinuha niya nun na miya masa sumusa sa giyang ko kapkilin niyan sa giyang ko angani na dinggulo lang no Khadir يقول الله سقونا فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا نالوم يلا قوسرنا تقول الله أدوه تامان ساقاقي أما قدسرا قواوان ناليبو أخير رجين قطاوان نبيتر موسى أخرقتها لتغرق أهلها ومن بنكنا inong ka ng palabu ka para malid agyan ko to mga tao sa agyan ka na awang laqad ji'ta shay'an imra na tanto at tigo mo sa amya kang galabak ka sa shay tanto amarata agalabak ka tigo Musa alayhis salam pitiro no to ko man Khadir kadi ka tigro Musa apiya ka mamasa apiya ka de paman apiya ka de sumusa gusto Khadir na so Khadir na banyang benlibo agyan ko to awang apiya ka de silang sa libre da asukay nagiti pakimamasa Musa apka mumasa Musa alayhi salam sa gitu kaya sababan sa dia na matigir na mingi miyatiru yan si Khadir apa man nalibong kagiyang kaya awang para maldagyan ko to mga tauron agi sira na mga tauron na pikapian ng tayran natigo Musa Khadir si Musa qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra pitiro akan rakan natigo upama Khadir pitiro ng Musa pitiro akan rakan amata nas kanading ka para sabar oy na sumusa alayhi salam na miya ka paman na miyatiru yan si Khadir la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra na diya kong katigo Musa hay Khadir paman na kerang iti asab na paman na yan ko to sabab ko kialipati yakan natigo Musa si ko ngani na pama kapasadan syarat kondisyon na ibabagay na diya kong katigo paman na kerang iti ati Musa sa pamanabang kaban gaba so pamana transaksyon na miadin si karana dua kaya manin na yung uto kapag unuto Musa si Khadir na bigan no Khadir sa chance so Musa taman sa lumiyala ka siraman na dua oy naging uto petuan tano naging uto si ko oras adiran di kapagadiran si ko barko na adna papano kami katalinguma ayang uto papano kami katalinguma na dumya po sa gingo to akili daging uto awang na mininom gingo to tunabainin na papanok sa makay Saudi na makadua makainom sa ig sa kaludan ragat na tigu Khadir si Musa apitero yan na
Hai tiga na Musa, ma naqasa min ilmi wa ilmuka min ilmi Allah. Da tigu Khadir alaihi salam am kelebat siko ilmu ke ilmu akan aku siko pamana ma naqasa min ilmi da tigu pamana kelebat siko pamana ilmu Allah. Siko ilmu akan aku suko ilmu ka inun tabuna siko nganin. Alagi dagian kana kaya toka kiinom o papanok sa kaludan sa makaduy na makaisa. Pamana sukala ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Amya kalala. Tama yuta pitiro na ayat tinbang ini ibarat o Khadir siko ilmu o Musa gusto ko ilmu iyan na lagi dagian ko to at niya pamana miya kito ito amya susop o papanok kaig siko kaludan. Na sudaris na lang no to pama ilmu Allah. Oh. Na gitu ba? Itarusan wag yung tatutul taman sa lumela kausiran adua. Namin itu na ira na bagwa mama. Agi yung wata amyeleran na padsi ko mga wata di sila disusugay. Na so Khadir na tatantanganin naging ko wata. Taman sa isa riwaya na so Khadir alayhi salam na kabayain naging ko paman na masulunin naging ko wata. Agi yung tatantanganin na specific at tanduon no Khadir pamana adna antapo no Khadir asuan yan pangulolan yan na komisi ba yung Khadir na banindagin singa o luwaging utawata miyatay na miyaw masaso Musa abitiro Musa pamana biyuno kaging kaya niyawa ada pa makasalasalan yan ada marat amiyang galapakyan. Bitiru Allah sa Quran, fantalaqa hatta idha laqiya gulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. So kilala ka Musa gusto Khadir na miya nitunay ran tama sa mga itunay ran nagyang kaya satiman awata na biyuno Khadir faqatalahu. Na bitiru Musa qala aqatalta nafsan zakiya. Pamati na biyuno ka so suti lumpio aniyawa ada banyan kenapa mala da bani no pamana kenapa si ko hak bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra na ino ka pamana pamuno sabaran niya wada salayan nagiti Pitero Musa si Khadir ad giyan ko tawata na da ba miya buno iyan ataw na saben ratigo Musa alayhi salam miya kang gulaw laka miya kang galabak ka sa shay'a mala piya kasi singay agalabak. Di no paman adi katigro mo sa aging oto kapaptiro yan. O sirta no mo bumibarat kiling ka pa maging otawata ben miya kasami-sami dia pagilain ugaid. So Khadir na adna ilmu an ibabagirun wallah andauan apa mana di kagaga mamikiran. O agito amya repeton tiro. O Khadir alayhi salam atiyena qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Nagyan kaya katiron peruman o Khadir si Musa na tiyaki diyan. Tinabakor kada matero at tigu Musa tigu Khadir pitreng Musa bakan kada matero di ka pakasabar si paman nakipagpada nakarakan. Namiya ka sembag sup Musa ay bisabab ko kalipatin niyan ko pamana kapasadan amya din sikir na pag dua tao. Pituro Musa na amay ka isa akan ka so apian to na ko orianay fa qala in sa'altuka shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni udra. Amay ka isa kan nakatigo Musa so apian to na ko orianay na dia kung kad na tigo Musa pakanuta asabenar apia kataman ka so rason apundrakan. Okay. Na sama no to na ay bumalam ba chance ay bagayo Khadir si Musa na isa sa kawan sa misa puruman adipan the once a misa suruman si kung ngani na pakilinian ko orian o doon ka panutula o una no doon ka panutula o paman na Khadir si kung ngani na kulaw la na may ipambalago Khadir kaya tina di ka pratigir di ka prakasabar na lumiyala ka siran manadua tigu Allah fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw ay yudayifuhuma
فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Nalom yala kau siran dua taman sakagia makatali ngumasiran ko mga tao anak yung kaya pa man kesong wandra na tao isa ka magingid aging kay isa ka magingid isa ka village udin isa ka town nasulangon no mapapadil mo na tao na langon mga ligito nasulangon no bisita pagkatali ngumagira na diran pagganaan naging ito mingi sampay ro sumusa Agusto Khadir na miyamang ni sa paman na panganangkan sumo sa Agusto Khadir sa pakapaman na makakansiran. Naging ko to so mga tao sa giyong ko to ingid na renefusiran so Musa Agusto Khadir. Manada awakan si saging kay ingid. Naging ko to kaplila ko Musa Agusto Khadir na marata ginawa Musa. Sabab sa de siran mapagana aging ko to inged desiyong wanira na piyaga pasaniran sa pemang ni siranon sa panganangkan. Na desiran pamana pakakana. Na so ko kapila kawiran na ad na siya gada niran alad. Agyan ko to alad na magad na pa magyan ko to kakuteng yan. Na siya Khadir na piyakatin nagyang pipi agyan ko to alad. Sisagyan ko to mapapadala mo to agyan ko to alad sisagyan to inged. Miya masasumusa. Tinaw pa man na deta kepian ni aging kaya inged na aging mataw sa inged. Na bangan niya piya matin nagaging kaya alad siya pa man na matatago si. Tanto ko pagka mamasaso Musa alayhi salam saging ko to Pitero Musa at tigin na law shi'ta lattaqadta alayya ajra. Upamatino ka ba ya kapatin ka ngayon na kuha ka kira na tigo Musa sa pamana sukay. Ay bangan niya piya katinag sa de. Ada terang pagana. Kasi saging ko to na oras sa kaya pakadaga patigir o Musa sa miyatiro yan si ko Khadir aging ko to katiro paman na piya ka mamasamamu. Agi to kaya pakatiro Musa alayhi salam sa katiro kalaydo kasangka paman na bangan niya pinggan lebak. Agi nga mga tao saging kaya nga na deteran pa makapian ni. Oy. Natigo Khadir hada firaqu baini wa bainik. Gitigo pa ma Khadir so pa man na kapakapambelagtan adua. Sigo paglitan na kanatigo mo Khadir. Nasa unabiyuka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Nas panutulong korka atigo Khadir so nganin panutulong korka so ta'wil unganin adang ka masabar. Ito penutulon o Khadir agyan ko to miyaulawla agyan ko to pama na paganin agyan ko to kaya pagdairan sa awang na libu o Khadir Pero Khadir alayhi salam atina amma as-safina فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Nasupmana tigo Khalid mipanta ku awang aya betad aging ko tawang narako to pa man mga miskin. Arko mga miskin na ding gilabak si ko pa man di mangisda si saragat. Na faaradtu an aibaha. Nakabaya ka na tigo Khadir ka labuy ko ron din na katagwi ko ron sa defect pa man aib. Oy. Wakana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin qasba kami sabab sa giyang kutwa sa una niran na adna pa malik dato sa tampar ro tingin na inged o giyang kutwa una na giyang kutwa mga tawa mga miskin ana dato ro adini ni pangwan kuha ni nagiyang kutwa lang ulang uno mga safina lang ulang uno mga awang kuha ni sa qasb ay mana qasb nagiyang kutwa pagagaw na kaban si ko tao agyan ko to shay sa operasyon pa man na kaplalalim. O imbida so gasab bago so kapaman ko. Kaya gasab na gyan ko to kinuha nga so pagigimo sa pinikiling nga katagas ka. Gyan ko to pagigimo na kamamasa ano kikirkon. Paman na bangon inagaw. Ay kapaman ko imbida so saraka gyan ko to gasab. Ay saraka na gyan ko to paman na gamit at lalakaban pipi at tatagun si ko to pataguan nun nabaron ng pamapiyaman ko nagiti bida niran
Ay mana ni naging ko to dito saging ko to una naging ko to yung ngadiran na ad na dito roo adi kuni so mga safina pamana panggasabnian na kay misabab saging ko to dito na dinya bukuan naging ko to mga awang ana defectian nagiti isa arason kaya labuiron o tunabi nina khidr saging ko to awang wa amma al-ghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina ay yurhiqahuma tughyana wa kufra na sopman na tigo Khidr sa gingot to wata agito binubad no Khidr afaka na abawahu mu'minain asumbal aloksiyan na pamanalangon mga kipaparatian si ko Allah fakashina ay yurhiqahuma tughyana wa kufra na kala kami atigo Khidr obas kanya na kasabapan agyan ko to ini kawan nami atigo Khidr abanyan siran kung nakapaliyugati sa kandarwa ka gukongkir si kumaloksiyan. Nagito'y kaya sabapan sa pamana. Kaya bunuan yan sa giyang utawata. Faaradna ayyubadilahuma rabbuhuma khayram minhu zakata wa aqraba rahma. Mata natigin na kabaya nami atigu Allah. Titiro no Khidr. Kabaya nami atigin na giyang utwa ayyubadilahuma. Asambi yami sa giyang utawata si sa giyang utwa balaloksiyan. Ang mga mu'min. Sa isabyo na khayram min. Mas mapiyadi sa giyang utawata biuno Khidr. Wa aqraba rahma o giyang utawa labi ron sa pamanakaran ni kapangalimo. Pamanatan to kumali gagawa giyang utawa isang biwala sa giyang utawa wata biuno Khidr. So manatigin sumipanta ko jidar ay mana giyta wol apiyakatindag. Wa amal jidaru fakana li ghulamain yatimain fil madinah wa kana tahtahu كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا نسوبما نتيجين سوس فمن alad apiratin guto Khidro agito so tigo Musa na piratin kaging kay alad daga pa makakuha sa sukay naging guto alad tigin na rakoto adnati na mapapadala mo pamana sa gito baba gito alad na mapapadala mo at treasure pamana namadi maranaw ni mga sumabulawan to mga white mga treasure mapapadala sa gyang goto inged baba aging goto alad dili ko ni wadi kilipatan na naging maranaw niyan na nagito ba aging goto treasure tamok na rakoto mga duwa ka tawo mga wata yatim mga wata ilo oy rakoto duwa ka tawo wata ilo si sagyang goto inged oy nakabayaw pa mga lok sagyang goto wata kay so mga lok siya na salih yamatay nagito isa ini to sira nagyang goto alad para makala agyang goto duwa ka tawo mga wata sumabot sila rot sila na balik nakatawan nila nagyang goto andiran tuna agyang goto tamo kay ni baga kung balalok siyan balalok siran nagito atigin tigo Khidr sungani na pinggil baka kan adang pamana masabar tigo Khidr na ipundro nagyang goto miapasad sututulan niran mimbelag su Khidr o gyang goto sumusali sila misabab sa dama tigro umusa agyang goto nganin apkilin yan oy dama tigro umusa agyang goto nganin apkilin yan na piyaka mamasa ajib kulaw la pinggil ba ko Khidr